قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, гьали бугюн этмеге сюеген ваъза-насигьатны, къардашлар, алда йылда бирде этилмеген. Иншаллагь, бугюн ваъза-насигьат ислам дининден чыгъарагъан ишлени гьакъындан болажакъ, къардашлар. Гьалиги заманда бек агьамиятлы тема, къардашлар, шу ислам дининден чыгъарагъан ишлени, ислам дининден чыгъарагъан сёзлени гьакъында айтмакъ, къардашлар. Инсан оьзю билмейген кюйде, англамайгъан кюйде бир-бир сёзлени айтмагъа бола, къардашлар. Шу сёзлени айтмакъ булан инсанны Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн болгъан заманда бети булан яллап турагъан жагьаннем отуна ташлап къояр деп айтмагъа герек эди. Шулай бек агьамиятлы тема болмакъ саялы, къардашлар, китапларда алимлер айта, инсан оьзю англамайгъан кюйде уллу гюнагьгъа, даим жагьаннем ичинде къалып къалмагъа къоркъув бар саялы, охугъанлагъа шуну гьакъында айтып, халкъгъа аянлыкъ этмеге борчлу деп айтмагъа герек. Гьали бу тема бек обширный, бек уллу тема, къардашлар. Бир насигьат этип, ону артына чыгъып болар тема да тюгюл, нечик де бир нечесин эсгережекмен, къардашлар. Бир ишни этмек булан, бир-бир сёзню айтмакъ булан адам оьзю билмейген кюйде, англамайгъан кюйде бусурманлыкъдан чыгъып къалмагъа бола. Ислам дининден чыкъгъан адамгъа арапча, къардашлар, муртаддун деп айтмагъа герек эди. Бизде къумукъча сёйлеген заманда муртад адам деп айтып да къала. Бу муртаддун деп айтагъан сёз оьзю риддатун. Риддатун деп айтагъан сёзден алынгъан, къардашлар. Бу риддатун деген сёзню маънасы эки тюрлюдюр. Бириси шариатда берилеген маънасы да бола ва арап тилде берилеген маънасы бола. Сиз эс этген мисал дерей, гьар заман бир любой теманы башлагъан заманда шу темамда байлавлу болгъан основной сёзню эсгеремен, шону шариат маънасында ва арап тилде гелеген маънасын эсгеремен, къардашлар. Неге? Неге тюгюл эсе шу основной темамда байлавлу болгъан сёзню маънасы шариат ва арап тилде гелеген маънасы тюшген заманда этилеген ваъза-насигьат арив ачыкъ болагъан саялы. Бу арап тилде, къардашлар, бу риддат деп айтагъан сёзге къайтмакъ деп айтмагъа герек. Къайдан къайтса да, бир ерден къайтмакъ. Амма шариатда берилеген маънасы динден чыкъмакъ. О саялы айта, муртаддун, шариат маънада айтгъан заманда динден чыкъгъан адам деп айта. Бу динден чыкъмакъ деп айтагъан зат, бусурман болуп, ислам дининден чыкъмакъ, бу капир болагъан ишлерден бирисидир, къардашлар. Капирликдир. Оьзю капирлик деп айтагъан зат оьзю нече тюрлю-тюрлю бола, къардашлар. Шо капирликлер арасында лап да уллу, лап да къыйывсуз, лап да оьзю этмек булан инсан кёп терен гюнагьгъа гиреген капирлик, къардашлар, бусурман болуп, бусурман болгъандан сонг ислам дининден чыкъгъанда болагъан капирликдир, къардашлар. Гьатта китаплар айта, ислам дининден чыгъып муртат болмакълыкъ Абу Жагьалны, Абу Лагьабны капирлигинден де гючлюдюр шону капирлиги деп айтды, къардашлар. О саялы бек шулай бек агьамиятлы ваъза-насигьат болмакъ саялы, къардашлар, алимлер айта, китапларда эсгергенге гёре, шо гьакъда халкъгъа ваъза-насигьат этмеге тарыкъ деп айта. Гьали бу адамны ислам дининден чыгъарагъан затлар, къардашлар, уьчге бёлюне. Бириси адам юрегине, ниятына байлавлу боладыр. Мисал учун, биз барыбыз да билебиз Аллагьу Таала бар экенин. Нечик Аллагь барлыгъын билесиз деп айтып сораса, Аллагьу Таала яратгъан кёклеге, ерлеге къарамакъ булан, тавлагъа, ташлагъа, гюллеге, юлдузлагъа къарамакъ булан биз англайбыз. Бир зат да оьз башына болуп болмай, бирев шону яратып тюгюл эсе, о саялы шуланы барысын яратгъан бирев бар, о биревню де аты, къардаш, Аллагь деп айтып, Аллагьны барлыгъын биз англайбыз. Эгер де инсан юрегине, ола Аллагь бармы экен деп айтып, шону юрегине чийлик гелсе, шеклик гелсе, къардашлар, шо заман шо адам динден чыгъар деп айта, муртат болур деп айтып эсгерген. О саялы, къардашлар, Аллагьгъа бакъгъан якъда бир бусурман адамны юрегине чийлик де ва шеклик де болмагъа ярамайды. Экинчиси, къардашлар, адам бусурманлыкъдан чыкъмагъа болагъан, ишлер, къардашлар, санлар булан байлавлу болгъандыр. Мисал учун, биз билебиз барыбыз да, къардашлар, Аллагьу Таала кёклени яратгъан, ерлени яратгъан, бары гьар бир махлукъатны Аллагьу Таала яратгъан. Не зат болса да, кёклер, ерлер болуп, Аллагь яратгъан махлукъатгъа инсан оьзюню санлары булан башын ерге урса, суждагъа барса, шо санлары булан суждагъа бармакъ булан, Аллагь яратгъан затгъа санлары булан суждагъа бармакъ булан да адам бусурманлыкъдан чыгъып муртат боладыр, къардашлар. Уьчюнчюсю, къардашлар, адамны ислам дининден чыгъарагъан зат тил булан байлавлудур деп айтдылар, къардашлар. Шундан хыйлы затлар бар, биз хантав турагъан, оьзюбюз де билмейик кюйде, оьзюбюз де англамайыкъ кюйде, шо тилибиз эки де тишни арасындан чыкъмакъ булан биз бусурманлыкъдан чыгъып къалмагъа бизге кёп уллу къоркъувлар бар, айрокъда, къардашлар, ичегенлиги. وقوله للمسلم يا كافر قاصدا أن دينه المتلبس به وهو الإسلام كفر. Лап да биринчи зат, къардашлар, айрокъда бу молодёжь, жагьиллер арасында яйылгъан зат, айрокъда бу интернетге къарайгъанлагъа айтаман, къардашлар, я кафир деп айтып, бусурман адамгъа гьей капир, гьей гавур деп айтмакъдыр, дей. Гьалиги заманда интернетге гирген заманда биревлер къырдан башгъалагъа тынглап, ваъзаларына тынглап, насигьатларына тынглап, къардашлар, оьзлени юртунда имамлагъа, алимлеге тынгламай, къайдагъы, къырдагъы ким экенин де билмеген бир посторонний адамлар ваъзаларына, насигьатларына тынглап, бирев биревню эришеген заманда, айрокъда гьалиги заманда жагьил яшлар: «Гьей капир, гьей гавур, сен бусурман тюгюлсен», — деген шу сёзню кёп къоллай, къардашлар. Шариат китапларда бар, къардашлар. Айта, эгер де биревге 1000 алим адам шу капир деп айтамуса, шу 1000 алимни арасында бириси капир тюгюл, бусурман деп айтагъан адам бармуса, сен бола туруп бусурман къардашынгны капир деп айтма, шу капир тюгюл деп айтагъан алим адамны сёзюн тутуп, шонда амал эт деп айта. Гьали бу ваъза-насигьат этмекни маънасы недир, къардашлар? Бусурманлыкъдан чыгъагъан сёзлерден сакъланмакъ бизге бир. Тек бу насигьатдан мурат тюгюл, къардашлар, Ислам-гьажи пуланча гюн ваъза-насигьат этген эди, булай затлар булан Ислам-гьажи айтагъангъа гёре сен капирсен деп айтмакъ мурат тюгюл, къардашлар. Бизин мурадыбыз оьзюбюзню ислам дининден чыгъарагъан сёзлерден сакъланмакъдыр, къардашлар. Айрокъда шу жагьиллеге айтмагъа сюемен, Мугьаммад алайгьиссаламдан гелген токъташгъан гьадис бар. Бусурман адам бусурман адамгъа: «Гьей капир, гьей капир», — деп айтса, шо оьзю айтгъан капирликни сёзю оьзюне къайтар деп айтды. Неге? Неге тюгюл эсе, бусурман адамны ичиндеги бусурман динге бусурман дин тюгюл, гавур дин, капир дин деп айтгъан шулай маънасы болмакъ саялы, къардашлар. О саялы шу сёзден бек сакъланмакъ тарыкъ, къардашлар. وقوله للمسلم يا عديم الدين أن ما هو متمسك به لا يسمى دينا. Ярамаса, бир ачувланып айтылып да къала бир-бир адамларныки булар, къардашлар, «Гьей динсиз» деп айтагъан кюй. «Гьей динсиз» деп айтмакъ булан, олар шо адамны юрютюп турагъан дини дин тюгюл, башгъа дин, герти дин деп айтып, шулай къаст булан, шулай мурат булан, «Гьей динсиз, гьей имансыз» деген сёзню айтса дей, шо юрютеген дин дин тюгюл деп айтып, шо адам муртат болуп ислам дининден чыгъар дей. Амма шолай къасты болмай, авзундан шолай чыкъса, адатланып, шо бусурманлыкъдан чыкъмаса да, уллу гюнагьгъа гирер деп айтды дей. Амма сен юрютеген дин дин тюгюл, «Гьей динсиз» деп айтып, шу сёз авзундан чыкъса, юрегинде шолай къасты болса, къардашлар, шо адам ислам дининден чыгъар. О саялы яшлагъа урушагъан заманда, яшлагъа айып этеген заманда, «Гьей динсиз, гьей имансыз» деп айтма тарыкъ тюгюл. Тюз затдан, яхшы затдан, оьре-оьре шо яман зат айтып къоймагъа деп айтып, айры къайдада урушмагъа тарыкъ. Дагъы да, къардашлар, Аллагьгъа бакъгъан якъда Аллагьу Таала зулму эте, Аллагьу Таала тюз тюгюл. Тюзмю дагъы, мен уллу, арив уьйлерим бар эди, 50 йыл узагъына ишлеген бир аз заман ичинде, я Аллагь, Аллагь этеген зат тюзмю дагъы, мунча къойларым бар эди, 20-30 йыл узагъына Аллагьгъа ташланып тургъан эдим, бары къойларым оьлдю, Аллагьу Таала этип турагъан зат тюзмю дагъы, Аллагь зулму эте чи дагъы деп айтып, шу Аллагьгъа бакъгъан якъда зулму эте деп айтмакъ, къардашлар, шо сёз де ислам дининден чыгъарагъан сёздюр. Шолай зат айтмагъа ярамай, къардашлар. Гьали китаплар айта, эгер де инсан авругъан заманда айтса дей, авругъан заманда адам намаз къылып болмай, мисал учун. Эгер де мени Аллагьу Таала намаз къылып болмайгъан заманда мени жанымны алып къойса, Аллагь магъа зулму этгенлерден болур деп айтса, то есть Аллагьны зулмуна обвинять этсе, къардашлар, шо Аллагьу Таала зулмучу деп айтмакъ булан шо адам ислам дининден чыгъар. Мисал учун, уьстюме гийген халат меники, къардашлар. Халатны еси менмен. Мен сюйсем шу халатны гесемен, сюйсем тигемен, сюйген зат этемен. Эгер де къырыйымда оьтюп барагъан адам айтса: «Гьей, Ислам-гьажи, сен халатгъа зулму этип турасан», — деп айтса, мен айтарман огъар: «Сени башынг гечмей къошай, халат меники чи, сюйгеним этме ихтиярым ёкъму?» — деп айтажакъман. Шону йимик, къардашлар, биз барыбыз да Аллагьныкибиз. Аллагьны мюлкюбюз, къардашлар. Аллагьу Таала оьзюню къадарына гёре инсанлагъа бакъгъан якъда оьзю тийишли гёре зат этмеге ихтияры бар, къардашлар. Олай Аллагьу Таала магъа булай этип къойду, Аллагь тюз тюгюл деп айтмагъа биревню де ихтияры ёкъ. Дёртюнчюсю, къардашлар, Аллагьны къадарына къаршы чыкъмакъ. Алда элде, алдагъы заманларда болар эди, «Во что бы ни стало, вот так надо сделать» деп сёйлегенлери болай, къардашлар. Шулай «Во что бы ни стало» деп айтып, Аллагьны къадарына чыгъагъан кюйде, шу къастына, шу ниятына, Аллагьны къадары бир зат да тюгюл деп айтагъанлай, шулай Аллагьны къадарына чыгъагъан кюйде, къаршы чыгъагъан кюйде сёйлемеге де ярамайдыр. «Ана афъалу би гъайри такъдириллагьи инда симаигьи ман якъулу фаъалака гьаза би такъдириллагьи». Гьали муну бир маънасын, бир мисалын айтайым, къардашлар. Эгер де бирев биревге айта: «Аллагь буюрса, Аллагьны къадарына гёре, Аллагьны, яни, болгъан язывгъа гёре сен шулай затлар этежексен, шулай уьстюнлюкге етежексен. Ярамаса, Аллагьны язывуна гёре, Аллагьны буйругъуна гёре Аллагьу Таала сени бары ишлерин онгарды», — деп айтгъан заманда, не Аллагьны къадары бола, не Аллагьны буйругъу бола, Аллагь буюрмаса, мен оьзюм боламан деп айтып, асси къайдада, шу Аллагьны къадарын бир енгил алагъан къайдада шу ниятны, шу къастын айтса, къардашлар, шу сёз айтмакъ булан да, къардашлар, бусурманлыкъдан чыгъарып бола. Эшитген мисалда ярай бир хабарны. Аллагь эшикни къакъгъан заманда, «Кимсен?» деп айтып сорагъан заманда, «Аллагь буюрса, эриммен», — деп айта эди. Шону йимик, къардашлар, Аллагьны къадары болмаса, бир зат да болмай. Аллагьны къадарына къаршы чыгъагъан кюйде сёйлемеге ярамай, къардашлар. Айрокъда асси болгъан заманда, къыйынлыкъ, мусибат бар болгъан заманда, эгер олай шулай зат болду, Аллагьны буйругъу деп айтып сёйлеме башлагъан заманда, не буйрукъ бола сагъа деп айтып шулай сёйлемек булан, шону Аллагьны къадарына къаршы чыгъагъан шулай къасты, нияты да болса, шу адам шу айтгъан сёзю ислам дининден чыгъарады. О саялы гьар сёйлеген заманда, иншаллагь, Аллагьны язывуна гёре, Аллагьны къадарына гёре, иншаллагь, арив болур, яхшы болур, Аллагь буюрса деп айтып, шулай гьар заман бир иш этген мисалда, бир иш этген мисалда шулай сёйлемеге тарыкъдыр, къардашлар. Дагъы да бола, къардашлар, «Лав шагьида инди жамиъул муслимин ман къилиб», например, мунча акъчам берейим, мунча алтыным берейим, сен урлагъансан мени алтынымны, мени акъчаларымны деп айта. Бу айта: «Ола, мен урламагъанман, къардашым. Сен шу алтынланы урлайгъан заман, мисал учун, Халимбекавулда болгъан буса шу урув. Мен Халимбекавулда ёкъ да ёкъ эдим, Махачкъалада тура эдим мен шо заман. Мени шагьатларым бар», — деп айта. Ола, сав Махачкъаланы ичи толгъан адам, бары халкъны сен шагьатгъа гелтирсенг де, сени шагьатларынг магъа тарыкъ тюгюл деп айта. Шагьатлыкъгъа тиеген бусурман адамны шагьатлыгъы магъа тарыкъ тюгюл, шону иманы магъа тарыкъ тюгюл, дини тарыкъ тюгюл деп айтагъанлай. Шулай шагьатлыкъгъа гелтирген заманда шагьатлыкъ къабул этмей буса, шагьатлыкъгъа тиеген адам шагьатлыкъ къабул этмей буса, шо да бусурманлыкъдан чыгъарма бола деп бар. О саялы, къардашлар, мен нече керен эс этгенмен. Гьали бизин масъалабызны шариат къайда чечигиз деп айтгъан заманда, бир-бир адамлар бола, бара къадилерден охугъан адамлар алдына шариат гёре бир масъаланы чечмеге, масъаланы чечеген заман шагьатланы гелтирсе, шагьатланы къабул этмеге сюймей. Шунда да бек сакъ болма герек, къардашлар. Гьали бу мен айтагъан зат, бириси гележек затгъа да байлавлу. Гьали китапда айта, къардашлар. وقوله للمفتي عند إعطائه جواب السؤال استفتاؤه فيه أي شيء هذا الشرع ويرمي الجواب استخفافا بالشرع. Эгер де бир алим адамны алдына баргъан заманда, шариат гёре бир масъаланы чечеген заманда, шо билеген алим адам Къурангъа да, гьадисге де аркъада таяп, шагьатланы гелтирип, алда мен айтгъангъа гёре, о Къуранда Аллагьу Таала шулай айта, гьадисде булай айта деп айтып, Аллагь, шариат китапларда, Къуран аятла, гьадисде эсгерген заманда, маслагьатгъа баргъан адам, шо къади яда алим адам этген решение, шону оьзюню нафсы сюеген кюйде болмагъан саялы, эгер де шо маслагьатгъа баргъан адам шону решениясына тынгламаса, сен айтагъан зат шариат боламы, сен не зат сёйлейсен деп айтып, шулай енгил айтып, сен айтагъангъа тынгламайман деп айтса, къардашлар, шо алим адам Къуранда ва гьадисде шариат гьукмуну чыгъаргъангъа, шо шариат гьукмугъа къаршы чыкъгъан саялы да муртат болуп, бусурманлыкъдан чыгъарылып къала. О саялы, къардашлар, гьар бир масъаланы чечмеге деп айтып, алим адамны алдына баргъан заманда, шо маслагьатны чечмеге баргъынча алдын, шо адам минг керен ойлашма тарыкъ. Мен шонда баргъан заманда шо шариат гьукмугъа мен тынглажакъман, эгер мен тынгламайман буса, мен шонда бармайман деп шулай токътама тарыкъ бола, къардашлар. Неге? Къуранда, гьадисде, Къуран аятла, гьадислер гелтирген заманда, шагьатгъа тиеген кюйде шагьатланы гелтирген заманда, шо шариат гьукмуна тынгламагъан адам да бусурманлыкъгъа, шогъар шариат бола мунда деп айтмакъ булан шо адам муртат болуп бусурманлыкъдан чыгъады. Гьали мен муну неге айтагъаным, къардашлар, нечик де сиз англасын учун айтаман, къардашлар. Гьали алимлер ваъза-насигьат этеген заманда бир-бир адамлар бола: «Пуланча ваъза-насигьат этген эди, ол затды», — деп айтып сёйлейгенлер бола. Бир керен бирисине мен ёлукъдум, къардашлар. Гьали шулай сизин алдыгъызгъа чыгъып ваъза-насигьат этип турагъан заманда бир теманы гьакъында, шо насигьатда мен Къуран аятны гелтирдим, Пайхаммар алайгьиссалам гьадислерин гелтирдим. Шо Къуран аятны, гьадислерине байлавлу болгъан башгъа оьзге алимлер сёзлерин гелтирип, бир ваъза-насигьат этдим. А бир керен шо адам ёлукъгъан заманда, оьзю де англамай, анасы англай болгъан буса, магъа булай зат айтмажакъ эди. «Ислам-гьажи, сен пуланча заман булай ваъза-насигьат этген эдинг. Шо сени насигьатынгны мен ушатмадым. Мени башгъа яшлар да бар эди, шолар да ушатмагъан», — деди. Но англайман, мени ушатмай буса, «Ислам-гьажи, сени ушатмайман», — деп айтмагъа бола. О ваъза-насигьат этген заманда Къуран аятны, гьадисни ушатмайман деп биревню ихтияры ёкъ айтмагъа, къардашлар. О саялы айрокъда жагьиллеге айтмагъа сюемен. Телефонлагъа къарап, телефонларда бир-бир адамлар айтагъан затлагъа тынглама, тынглап, алим адам алгъа чыкъгъан заманда, Къуран аятны, гьадисни, ваъза-насигьат этген заманда, олар имам тюз айтмай, имам яшырагъан затлар бар деп сёйлесе, къардашлар, шо адам англасын, Къурангъа да, гьадисге де тюз тюгюл деп айтмакъ булан шо адам бусурманлыкъдан чыгъар. О саялы ваъза-насигьат этеген заман бек сакъ болма герек, къардашлар. Олар дагъылай сёйлей тура деп айтып, шулай сёйлеп къойма ярамай. Еттинчиси, къардашлар, لعنة الله على كل عالم قصد الاستخفاف إن لم يرد الاستغراق. Гьали бола, къардашлар, бир-бир адамлар оьзю бирев ушатмай, охугъан адамлар ушатмай. Например, гьали ушатам да, например, ичеген адам бар буса, ичме ярамай, ичме деп айтса, о ушатмай. Тартагъанлар бар буса, тартма ярамай, тартмагъа деп айтса, о ушатмай. Наркотикни, анашаланы сатагъанлар бар буса, мисал учун, нечик бола торговля? Анашаланы, наркотикни сатагъанлагъа этмегиз деп айтагъан заманда эки адам оьлтюрдю. Ушатмай. Оьзю ушатмайгъан саялы, Аллагь налат болсун бу алимлеге, не илинип къалды булар, башлыкълар минген деп айтып. Охугъанлагъа шулай налат бермек булан да, къардашлар, оьзю шу налат берген сёз булан да шу адам бусурманлыкъдан чыгъардыр деп айтмагъа герек. Гьали мен сизге алда айтып къалдым. Бусурман болуп, бусурманлыкъ чыкъмакъдан гюнагьы нечик уллу болагъан затдыр. Гьатта Абу Жагьалны да, Абу Лагьабны капирлигинден де уллу гюнагьдыр деп айта. Уллу капирлик деп айта, бусурман болгъан сонг бусурманлыкъдан чыкъмакъ. О саялы Къурангъа болуп, гьадислеге болуп, Къуран аятны, гьадисни гьакъында айтагъанлар, адамлар болуп, шулай затларда бек сакъ болма герек, къардашлар. وقد أمر بحضور المجلس على أي شيء أعمل من مجلس العلم. Ярамаса, мисал учун, илму мажлис бар. Ваъза этеген ер бар, насигьат этеген ер бар, таравигь намазлар болуп, ярамаса, юртну бары халкъны жыйып, ваъза-насигьат этеген уллу алимлер жыйылгъан ер болуп. Олар ваъза-насигьат этип тура, илму мажлисге гел деп айтгъан заманда, я олар айтагъан зат, къайсын бирин мен этейим деп айтып, енгил алып, шу къайдада бир мысгъыллайгъан эм, шулай къастындан шулай айтса, къардашлар, шу илму мажлисни, ай, Аллагьу Таала сыйлагъан сыйлы мажлисни енгил гёрген саялы, шону бир эсги гёрген саялы да шу адам бусурманлыкъдан чыгъар. Эгер ушатмайгъан зат бар буса, этмей къойсун, тек авзундан сама айтмай сама турсун, къардашлар. Айрокъда гьалиги заманда бу намазгъа бек тергев берген сюемен, намазда бек тергевлю масъала, къардашлар. ما أصبحت خيرا منذ صليت. О шунча замандан берли мен намаз къылып тураман, бир де шу намаздан яхшы зат гёрмегенмен деп айта. Ярамаса, мунча замандан берли мен намаз къылып тураман, гьеч намаз магъа къыйышмады деп айта. Яда къачан болгъунча бу намаз къылып турма тарыкъ, битеген зат тюгюл бу намаз деп айта. Анекдотлар да чыгъа, къардашлар. Гьатта дин булан байлавлу болгъан анекдотлар, айрокъда шу намаз булан байлавлу болгъан анекдотлар айтса да, къардашлар, оьзю англамай геле, адам динден чыгъып къала. Дин булан, ислам булан масхара болмай, къардашлар. Муна шу, о саялы, къардашлар, шу намаз шулай серьёзный зат болмакъ саялы, аталары, аналары, уьюнде яшлар бар буса да, нечакъы сен айтагъанны этмей буса да, бир керен айтгъанда болмай буса, 10 керен айтгъанда болмай буса, 1000 керен айт, 10 000 керен айт. Шону сыртына минип къал. Вёре-вёре яш намаз къылмай къойма ярамай. Заманында намаз къыл, межитге бар, намаз чакъыр, заманында къыл деп айтып, шулай турма тарыкъ. Шу намазны серьёзныйсын англама тарыкъ, къардашлар. Яшлагъа да шуну айтып англама тарыкъ. Дагъы да, къардашлар, адам ислам дининден чыкъмагъа бола. وبكلام دنيا عند سماع القرآن والأذان. Гьали намаз чакъырагъан заманда, яда Къуран охуп турагъан заманда, бола чы, неважительный къайдада, Эй, бу да къулакъ асмай, бир зат да, бу да пысылдайгъан ниятына, шо къаст булан. Къырыйындагъы да экев токътагъанда бир-бирине сёйлей. Яда Къуран охугъан заманда охугъан Къурангъа бир грамм да эдебин де, гьюрметин де этмей, шону янына бир эдебин къоюп, например, дюнья каламны сёйлей. А бир-бир адамлар бола, намаз чакъырагъан заманда, не якъды бу намаз чакъырагъан тавушда, юхлама къоймайгъанлар, юхлама къоймай деп айтагъанлар бола, къардашлар. Аллагь сакъласын. Шолай дюнья каламына, неуважительный къайдада дюнья каламына сёйлесе намаз чакъырагъан заманда яда Къуран охугъан заманда, шу Къурангъа гьюрметин къойгъан саялы, намаз чакъырмакъгъа гьюрмет къойгъан саялы, шо ниятына, шо къастына дюнья каламына сёйлесе, шу адам да бусурманлыкъдан чыгъар. Эгер шолай нияты ёкъ буса, енгил алмакъ деп айтагъан нияты ёкъ буса, уллу гюнагьгъа гирер. О саялы бир-бир юртларда гёремен, къардашлар, бир-бир адамларда гёремен, намаз чакъыра буса, машинде оьтюп бара буса, машинни токътата. Намаз чакъырагъан заман сёйлейген адамлар бар буса, эй, къардашым, токъта гьали, намаз чакъырып тура, бираз эдебин сакълайыкъ, токътайгъанлар бола. Шулай намаз чакъырмакъгъа, Къуран охугъа эдебин этген заманда Аллагьу Таала о адамны иманын сакълайды. Айрокъда гьали шу ахырынчы шуну да айтып битирип къояйым, къардашлар. Гьали шу ери бары да бек агьамиятлы затлар, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген токъташ гьадис бар, ону барыбыз да билебиз. Шунда азына бир 100 керен айтгъан деп айтсам, ялан болмажакъ, кёп керен айтылгъан саялы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар. Эгер де шариатгъа къыйышмайгъан затны гёрсегиз, гючюгюз булан боламысыз токътатып, шону гючюгюз булан токътатыгъыз деп. Гючюгюз булан болмай буса токътатып, гьаким тюгюлсен, уллу, сени милициянг ёкъ, полициянг ёкъ токътатмагъа. Дагъы болмагъандан сонг ваъза-насигьат этип, сёзюнг булан сама токътат дей. Сёзюнг булан де болмай буса, например, айтсанг, уруп сени такъангъа ярар. Гьали бир случай болгъан эди, бириси ашав-ичив этип турагъан адамны къырыйына чыкъгъан заман, «Гьей, ичме», – деп айтгъан заманда, орамдагъылар о айтгъан адамны тюйюп, токъалап, тап-таза бир ай узагъына реанимацияда ятгъан эди. Сёз булан болмай буса токътатып, хотя бы юрегинг булан сама болуп турагъан эрши ишге рази болмай сама тур деп айта. Сени недовольствонг болсун деп болуп турагъан гюнагь ишге. Гьали бир-бир алимлер айта, бары да айтмай, къардашлар, бир-бир алимлер айта. Мисал учун, бир гюнагь иш болуп тура. Гьа, сатыламы тюкенде гьаракъылар? Сен шо гьаракъы сатылагъан тюкенни гёрген заманда юрегингде болма тарыкъ недовольство. Бармы анаша наркотикни сатагъанлар? Юрегингде болма герек шогъар бакъгъан якъда недовольство, ачувунг болма герек. Гюч этип болмай бусанг, сёз айтып болмай бусанг, хотя бы юрегингде рази болмай сама турма тарыкъ. Юрюлеми гьарам тойлар, къардашлар? Я Аллагь, къара дагъы, бизге де тынгламай да, шу гьарам тойлар эте дагъы деп, юрегинг булан сама рази болмасын дей. Бир-бир алимлер айтгъан сёзге гёре, эгер де адам юрегинде шу юреги булан рази болмай турмакъ, недовольствосу ёкъ буса, шо адам динден чыкъмакъ, шодур деп айта, динден чыкъмакъны бир аламаты. Бары да алимлер айтмай, бир-бир алимлер бар, уллу гюнагьгъа гирген деп айта, бир-бир алимлер бар, юрекде шолай ачувланмакълыкъ болмаса, гюнагь иш гёрген заманда, шо динден чыкъмакъгъа бир аламатдыр деп айта, къардашлар. О саялы мен айтмагъа сюемен. Тайпа-тухумну арасында бола, охугъан адамлар бола, алим адамлар бола, межитге юрюйген дин агьлюлер адамлар бола. Шоланы бетин гьюрмет этме тарыкъ. Шолагъа бакъгъан якъда уважение этме тарыкъ бола. Гьали мен эс этемен, къардашлар. Бармы межитге юрюйген, гьали иманлы, динли адам? Иманлы, динли адамлар. Ала шу бизин иманлы, динли адам шу деп айтып, бир грамм уважение этмей. Яхшы оькюрюп той да этежек, яхшы оькюрюп гьаракъыны да салажакъ. Шо межитге юрюйген адам, иманлы, динли адам тойгъа гелмесе, шогъар хатири къала, къардашлар. Гелген заманда тойну къап ортасында, о тёрюне олтуртгъан заманда не болажакъ, къардашлар, о адам иманлы, динли? Бир-бир охугъанлар бар, къардашлар. Къызларын ала буса, тоюн этип ала. Бир-бир охугъан адамлар къызларын бере буса, той этип къызларын бере, къардашлар. Я охугъан адамланы гьюрмет этмей буса, лап да ювукъ къошулагъан адамлар, оьзюню тайпа-тухумундагъы охугъан адамлагъа гьюрмет этмей буса, алимлеге гьюрмет этмей буса, шо алим адамны бетин гьюрмет этип, мен шо гьарам затны къояман деп айтып, лап да къошулагъан адамлагъа уважение этмей буса, гьюрмет этмей буса, къардашлар, башгъа халкъ олагъа уважение этерми, къардашлар? Этмес чи. О саялы китапларда айта, эгер де яхшы адам, иманлы, динли адам сагъа ваъза-насигьат этип, «Эй, къардаш, шулай этме, олай этме, булай этме», – деп айтгъан заманда, «Эй, донгуз», – деп айтып, шогъар ачувланып, «Донгуз», – деп айтсанг, шогъар шулай сёз, «Ит», – деп айтып, «Донгуз», – деп айтгъан заманда, шо адам бусурманлыкъдан чыгъар. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьатымдан башлатмагъа, сонг барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.